انا دخترکو خوش خبر باری پروین شاپ اومده نگاه کنین یکم از شرفاش سر میکنیم همش باری دبی دخترها همه فیرمای برندوی دانتل اومدگی شرفای کاشکا اومدگی نیسا اومدگی اینا مرامت نرخاشون بهترین نرخ به پدلکا خودش رفته بود برده اینا چینده آوردگی به دست دخترها از 150 سومون تا 250 سومون اینم شرفای پیشی گفتی گپا دبی مرامت رقمش هسته یگون چهوی پروینه یا هاز یک چند چهوی میکنن نشونتون میتیم رقمش هسته دستافکا خواسته نویسین دستافکاتون میکنن و دخترکو نگاه کنین اخی چقدر دانتلوش فاسونه اینا نیابچنی خوشرو باری دبی یکم سورت مرامت اوسپت کنین یک چند تای دیگه هم نشون میتین اینمی هازی چند مدل که نشون میتین از هر یک تاش اینا نگاه کنین کاری دستی من مدلی نوین نو در پروین شاپ اومدگی بیاین دخترکو از نزدیک بینن خریداری کنین اینا دخترا اینا موچه بینن اینا موچم خوشروی بد اینا موچم فاسونی بد مرامت تمام نمودش گفتم که از 150 سومون تا 250 سومون این شرفای پیشی دبی اینجا آلمانال اومدگی یا بروی آلمانال اومدگی مرحمت شرفای آلمانال ایامو قیمتش های آلمانال یا منمی بوری آلمانال تازه وای چه نیابچنیان اینو چه خوشروان اینو دخترو مرامت در کارتون باشه حتما بیاین پروین شاپ بینن از نزدیک باید خریداری کنین اومدن نمیتونین رقمشون هست در روی اکران نویسین دخترو نویسین دستافکاتون میکنن لیکن بوری اوریجینال در کارتون باشه عروسکو اینجا جای شما هم خه مدلای فاسون بسیار اومدگی هم خه نوین کوی خوشرو بسیار اومدگی باور کنین این شایش دخشروای این شایش دخشروای دخترو دانتل شرفی کاشکا مانا دیدن چه خوشرو مانا ایشم مدلی نوینکا اینجا بسیار هر یک چه نشون دادن نمیشه در یه نوار شما وقت داشته باشین بیاین خودتون از نزدیک بینین یا که نویسین پروینه در رسمش خودش میپرتایتونه به حضور تماشا کرده انتخاب کنین وای دخترو نگاه کنین باری پروین شاپ اومده پروینه بار رفته بود اینا با دسته انم خیلی گلچین کرده متریالای پیشی دبی آوردگی باری که نمی چیز 5000 4000 لیکن پروینه ده 1999 سومون اینا مرامت کسی ده در کار دخترو باری یکم سورت به پدلکای دبی اینا نگاه کنین پدلکا نیست همه بروش توزیه بیاین عروسکو از نزدیک بینین این مدل بسیار شازی بزرگ خودمونده درآمدگی نیسته لیکن پروینه آوردگی اینا دبی رفته بود اینا باری خوشرو زکازنای برای عروسکو پیشنهاد شده ایشم همین نرخه 1199 سومون تماشا بینا همش کاری دستی های برخ چه بینن چه خیلی برخته اینو نمیروشن نه چی میشه و خلاصه فاسونی بدای خوشروی بدای انای مدل شبینه نخیم وریانت هم خب بسیار ای که دخترو زنهای عزیز خواهن باری دبی یعنی پیش شبو پشن با نرخی نسبتا ارزان مرامت نگاه کنین و بار خوشروگی شبینن حتما پیش پروینه بیاین رقمش هسته دستافکای هم داره مشتری های پروینه بسیارن چون میدونن اینا کسی دخترکو نمیدونیسن پروینه اومده دبی بروش آورد اینا بیاین بینین خریداری کنین ایشم همین نرخ پروینه ایشم 1999 سومون میارزه نگاه کنین اخی چه خوشروه چه فاسونه بپدلکا مرامت انا این قسمه نگاه کنین درجه هر خیلی متریالا دای چند سم سر میشه پروینه از 1500 متریالا تو سر میشه 800 سومونه تا 4000 سومونه 800 سومونه تا 4000 سومونه را شما میتوانین متریالای فاسونی خوشرو از پروین شاپ خریداری کنین و خیره بینین همیاز چند سمایک جون 3000 اینا 3000 اینو امبری میتالیکن اینا مرامت دیدن باره که قیمت های خود دخترو من مرامت بیاین پروین شاپ نسبتا مثال ارزانتر شما ده پیشنهاد کردگی بیاین بینین خریداری کنین مشتری های پروین شاپ خفا نمونین خبر دارین پروین از دبی اومدن هم قدر برای خوشرو آوردگی اینا کس زکاس کرده بود برختای اوریجینالی که 1200 سوم 1000 سومونه 1000 سومون 1200 سومون میفروختن اینا آوردگی یکم سورت پیشی دبی 750 سومون برای شما همه سویتوش هست دخترا یک برکک بیاین از نزدیک خطون نمیخه بینین
بعد میتونین که خریداری کنین. کачествора کسی که گرفتگی خودش میدونه که چه خیلی ماتریال مرا دخترها همه цветош اومدگی успеть کنین. این 750 сомони تمام نمودش 750 сомон. ببینید چه خیلی необычный расцветкой خوشرو آوردگی پروینه مرا دخترها رقمش هستی. برای معلوماتی بیشتر با کاتی پروینه خودش کاتی گپ زنین دخترها. اینا نگاه کنین. حاضی بر خود کو ایده 150 сомон هم میگیری. لیکن اگر بفراتونه که همو اوریجینالش بگیرین همو یکم سورتاشه پس پیش پروینه بیارین 750 сом کردگی باری 1000 چند сом و 1000 сом را. اینا دخترها نوینکای فاسونی ریما بینتی اومدگی مدلی به حد خوشروش. اینا مدلای زمستونه ماتریالش عجایبات قوسه که فاسونه که هیچ نمیشوه. کачествоش زوری زور. نرخش چند سوم؟ 999 сомон و 1300 сомона بار 999 сомон در پروینه شاپ. دخترها همه برای نوینکا برای شما اومدگی. من بیاین بینین خریداری کنین. کن دیگه مدلش نشون ته. این فایزه چنده؟ 1300 сомон. اینا دخترها فایزه این مدلی با نوی نوش مرامت کسیده در کره برخ چخشروگیش بینین. رسویتکوش هم رسویتکوی زور اومدگی. اینا 1300 сомон. انا بدن این مدلی دستانگیت سپورت سیل چه خیلی های؟ گلوریا. این برندی گلوریا تماشا بینا چنده؟ 999 сомон. دیدین دخترها گلوریا را میدونین 1800 1900 ایکرتوش. اینا مرامت боло пуша киртабар намепуши ча тоқая мепуши духтаро мисол ҳам боло пушбар намепуши 999 сомон. марамат тоза бори Дубай. баъд ана ишмада маҳплушид яна мудай пеш боияи фасони хушрӯвай мана иам глорияи ичанд пулай ва духтаро ҳамира бихарин ҳамира бигирен. духтаро бовар кунен бори айнами нави нава боре ки нав дуромад ку ба нархи аксалака ҳисоб карда парвина шумода пешниҳод кардагай рақамашам мемонум. ина бепаделка качественный борои хушрӯ моделои нави нава биёин бинен харидорӣ кунен. шумо як бора как материалоша бинен ҳамқа материалои фасон пояфзолои хушрӯ ҳамаи чи овардагай парвина успет кунен. ина бороша гуфти гапо ҳози мо распаковка кардем. биёин бинен харидорӣ кунен духтаро. арусако касе парвинара хоҳиш карда буден ки рафти барои материалу мисол либос духиам биёр ки бепаделка худмонаи дасти худат бихарем. дасти аввал ина марҳамат бехабар намонен борош омадагиай мана диден аҷоибот духиёи фасони хушрӯ ҳамаш бори Дубай бепаделкаош. и копиалюкс ҳам қа бисёр буромадагиай нами духиё лекин ина хоҳем ки аму Дубайша оригиналша бигирен биёин ина парвина тамоми намуча овардай беҳад хушрӯ беҳад фасон мана дизадарантам овардагиай духиёшам овардагиай ҳама намудуш ҳаста. ина ма рақамашо мемонум парвинара касе да доставка дар кора марамат муроҷиат кунен доставкатон кунан ё ки биёин аз наздикитон бинен. вазелинои Дубайам оварди ҳам бӯи хушрӯ мекунам овая на ина марамат ваёям ина нигоҳ кунен ина бе реклама инами тамом мешава ҳар даф. ина идаф мо успет кардем ҳамин рӯзи бор омаданай рости ина духтаро марамат успет кунен биёин бинен. нигоҳ кунен духтарои дафаш парвина анами хел бодигакои фасони хушрӯ овардагиай турецки оригинал 150 сомон 250 сом будай ҳозир 150 сомонӣ кардагиай. духтарона писарона дора ҳозир сезонуш омад. ино ҳичи намешаванд дурунуш бо хеле мехдоракай ғавсакай начосдоракай мана 150 сомон каседа дар кор. духтаро биёин медонам ки муштариёи парвинашо бисёрай. духтаро бехабар намонен парвина омадагиай Дубай ҳам бори туркиш ҳам бори Дубайш омад. ина марамат успет кунен инехе адилчошам ҳастай успет кунен биёин бинен харидорӣ кунен. ина гудакпечунак чанд смайқа хушрӯвакай ишам 150 ва ира бинен духтаро чиха арзона турецки оригинал ҳаму фасона охи. ина марамат материал мегирен кирта мегирен двойка мегирен хулас чизе мегирен мана биёин бинен харидорӣ кунен. боро омад ҳозир ними дигаш бо омадаестай гуфти гапо як рӯз пас бо мераса марамат биёин. агар нархое ҳози гуфтаестай ку парвина шокай ино ҳамаш бори туркиву бори Дубайай борое ки яктаи мондагай. духтаро пеш чанд сум буд? пеш 550 550 сомон буд ҳозир 399 сомон шудагай. духтаро Туркия ё Дубай? иш Туркия духтаро. ина марамат ира копиалюксиш ҳастай ку бори Узбекистон. ина туркиша диден хая духтаро 399 сомон шудагай.
қариб нархи бори Узбекистон. Ана марама духтаро, ана ин модела бинен, ина турки оригиналаш. Пеш чанд сум буд? 850 буд, 650 сомон шудаги духтаро. Марамад аз ҳисобе ки як таи мондаги аст чототона бигирен. Беҳад танада хушрӯ, зебо шина меиста. Ана ин модела нигоҳ кунед. Боре ки 1200 сомона ё чанд сум шид? 650 сомон. Ина 1200 сомона бор. 650 сомон кадом фирма буд? Биткоин буда? Ина тамом шуд бино. И фирма ра хто медонен чӣ қиматай бурош. 650 сомон шок. Ана ин модел шабо бинен. Ичам пулай? Ишам биткоин ая? Ишам 650 сомон духтаро марамад ягон ҷудаку ёи хеле нарх нест. Парвина ки бори нав овардай, ана ин боракое ки яктаи детаи мондай, нархи дастрас кати пешниҳод кардестай, мана успед кунен, биёен, бинен, харидорӣ кунен. Ана хел комбинированӣ ипеку вилурш аст. Иам 1200 сум буд, 650 сомон шудаги як донаи охиршай. Марамад духтаро бурд мекунен пеш парвина биёен. Нависен шай нами зайнит кунен гуфти гапо. Биёен бинен харидорӣ кунен. Инамиам 650 сомона боре ки 1000 сомонай. Ишам 650 сомон шид. Хулоса боракои хушрӯ, боракои фасон инҷа буча, анам дигаш аз нишон надодем. Биёен бинен. Расчототона бигирен духтаракои хушрӯ. Боре ки 1000 сомонай, 800 сомонай. Мисол ина ҳозир яктаи дутаи мондагай зиёд мондаги нест. Аз ҳамин сабаб ина ҳозир 399 сомон шудагай дар парвинашоб. Духтаро ино дигаи хеле нарх намеоянд. Бори нав ки омад, аллакай бо нархи пешинаш 800-900 сомон мешава. Ина кассе да тақдириш боша, размериш боша. Ина бинен чӣ хушрӯи бишифка дорак, фасонаки хушрӯ. ҳамаш ҳами 399 сомон дар парвинашоб пешниҳод шудаги ин моделам бинен чӣ хушрӯи куртои зимистонаянд. Марамад рақамош ҳастай парвинара. Хоҳен хонаш биёен ина бороша тамошо кунен, бинен харидорӣ кунен. Хоҳен нависен шад, агар размертон боша даставкатон куна. Ина дидена чӣ фасон. Иш 350 сомон. Бор бисёрай. Бори нав бо ҳози омадагии духтаро ауда бисёр мешава. Ина навинка дар корайтона, акция дар корай биёен тамошо кунен, бинен харидорӣ кунен.